Joto no khlum ha. Aini takhu mkhu, achoi achosong, hing khe tere joto aini bongso jati, jati bongso rao. Taoh wo, bo corona virus ni khe ye nrao joto ang si ou, nrao kripai ye tong khna. Are hing pho kroi le kri nai no, are hing pho maja no kri nai abo nrao mchi nang. Nrao se jodi phathar wo baihkhouh ye je maithing thanng tong ha hing sing khe, ang khe nrao bo phathar rao baihkhouh ye bo sorkari ni niyom rao no nrao palan khe ya tong khe, ang khe chámo nungmo pho joto paristhiti no ang si le si ou, chánai nungnai pho nrao ni akhe kosto ongpai ye no ma tong ou. Are hing pho, je saoh ni nouh samo tongmo, moi sangphang rao bo se kaham thaoh taoh wo le pura dunia skang rao le koi bele China rao le moi kthung se chá ou, moi kthang thang, tau pho kthang, je ja no pho chubu rao kthang khe chá ou. Abo nrao sipai tong ou, amba se bo biaram pho bisi baoh wo ong ou hing chung ma chung. Ang khe chini Bru jati rao pho moi haing rao le chá le chá no nrao pho kaham krung khe song ye, khacha khe song ye, boingsouh ri song ye chá khe kri nai kroi. Ang khe toi rao pho nrao, toi rao pho mthung ye nung di, toi ktung mthung ya ma nung khe se kongrai rao mai nai, ma ong nai khe totra rao pho sa nai. Amba ye abo no ong ya nai man khe toi ktung rao mthung ye nunglai di. Ang khe sori no khacha khe kaham khe tinglai di, chámo nungmo pho kaham khe tinglai di. Sasu, uana chinta ongmo pho biaram mai ou, are amba ye uana chinta ong ya man khe, kri ya man khe bo virus no nrao asuh khe ta krilai di. Sasa je thing phathar rao thanng pho nrao yakoung yak rao khacha khe su ye nouhsing hahsinglai di, abo se nrao ni kaham thaoh. Nrao jesuh Isor no khathoimo, abo no khathoimo no kraoh khe khathoilai di. Hing khe asuh being thoimo no khupor rao mai ye pho nrao asuh kri tongnai pho kroi. Ma hing khe bo biaram le je akhe kau la ya khe ong tongnai phathar baihkhouhnai rao, bo jama sorkari ta khe di hingmo, ta thanng di hingmo zaga rao thanng tongnai rao, abo rao se biaram ba ou. Nrao nouh wo tongsing hing khe, khacha khanang khe nrao yakoung yak rao su ye, being bai kha phathar rao asuh kauma rao salai ya man khe ye, janja nouh wo tongpai sing khe bo biaram le nrao no sa pho tang pho tang samai ya. Abo no nrao no mchi di. Hing khe toi rao khaohnai pho phaing dei rao thanng khau ye, being brouh bang bang ya, ong ya kho se nrao thanng khau ye, nouh wo phai ye, khacha khanang khe mthung ye abo no nunglai di. Bo asuh se nrao, bo asuh nrao khe haing sing khe virus le jakba mai ya nrao thing yo le. Khakchang.